Ben Rıza Kaya, 1989 Yozgat doğumluyum. Türkiye'nin Yozgat şehrinde doğdum. 2000 yılından bu yana güreş sporuyla uğraşıyorum. 2005'ten bu yana da, yani 19 yıldır uluslararası arenalarda ülkemi temsil ediyorum. Ve şimdiye kadar güreşte dünyanın en çok madalya kazanan sporcusu ve ülkemde en çok madalya kazanan sporcusu oldum. Avrupa ve Dünya Olimpiyat Şampiyonası'nda toplamda 27 madalya kazanarak şükürler olsun büyük bir rekora imza attım. मेरा नाम रजा कया अल्प है और 1989 में ओज़गत में जो तुर्की का एक मशहूर शहर है वहाँ पर मेरी पैदाइश हुई है। मैं बहुत बचपन से स्पोर्ट्स के साथ मेरा ताल्लुक़ है और ख़ासकर रेसलिंग के साथ मेरा ताल्लुक़ जो है ये 19 साल का है। मैं तुर्की का भी चैंपियन हूँ, वर्ल्ड चैंपियन भी रहा हूँ और मैं दुनिया के वो चैंपियन जिन्होंने सबसे ज़्यादा मेडल जीते हैं तो उनमें से एक हूँ। मेरे पास तकरीबन 27 मेडल्स है जो दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में बहुत कम लोगों के पास होते हैं। Tabii ben de Yozgat'ın, yani ülkemde, Türkiye'de Yozgat'ın bir köyünde doğup büyüdüm. Hiçbir imkanım yoktu. Ama devletin sunmuş olduğu imkanları kullanarak güreş sporuna başladım. Ve sonra da o imkanları iyi değerlendirerek Avrupa tarihinde en çok madalya kazanan ikinci sporcu oldum. Yani birinciliğe ortak oldum. 14 kez final yaptık. Dünya şampiyonlarında da 10 kez madalya alarak en çok madalya kazanan sporcu oldum. Ve bunun yanı sıra da birçok programlarda olmaya çalışıyorum. Özellikle de Türkiye Diyanet Vakfı'yla gönüllü olarak yardım programlarına yer almak beni kazandığım şampiyonluklar kadar onun kadar mutlu eden bir şey. Güzel bir duygu. Yani büyük bir şampiyon olarak, büyük bir güreşçi olarak bu tür organizasyonlara katılmak, insanların yardımına koşmak, özellikle de kardeş ülkelerin, yani Müslüman kardeşlerimizin yardımlarına koşabilmek beni şampiyonluk kadar mutlu ediyor. मैं योज़गत के शहर में पैदा हुआ हूँ, लेकिन मेरी पैदाइश जो है वो शहरी इलाके की नहीं है, बल्कि मैं देहाती बच्चा हूँ। मेरे पास इम्कानात बहुत कम थे, लेकिन अल्लाह ताला हमारे हुकूमत से राज़ी हो जाए और उन्होंने हर किस्म की फैसिलिटी वो मुझे प्रोवाइड किए और फिर वो दिन आ गया कि मैं यूरोप का जो सबसे ज़्यादा मेडल जिसने जीते थे वो नाम मैंने कमाया और वो चैंपियन बन गया। फिर उसके बाद मैं इंटरनेशनल वर्ल्ड चैंपियन जो है वो बन गया। ये मेरे करियर का एक किस्म की कारगुजारी है, लेकिन इसके साथ साथ जिस चीज़ से मुझे खुशी मिलती है, यानी जितनी खुशी मुझे वर्ल्ड चैंपियन बनने से मिली थी, तो उतनी खुशी मुझे जिस काम से मिलती है वो ये है कि मैं दियानत के साथ मुख्तलिफ ममालिक में जाता हूँ, वहाँ वॉलंटियर की हैसियत से उनके प्रोग्रामात में शिरकत करता हूँ। और फिर सबसे खुशी के बाद मेरे ये है कि किसी मुसलमान मुल्क में जाता हूँ और वहाँ अपने भाइयों के दरमियान बैठता हूँ और वहाँ वॉलंटियर की हैसियत से दियानत के जो प्रोजेक्ट्स हैं उसके एग्जीक्यूट करने में पार्टिसिपेट करता हूँ। तो ये मुझे जो खुशी मुझे चैंपियन बनने से मिली थी वही खुशी मुझे इससे भी मिल रही है। Tabii ki burada özellikle bizim burada olmamıza vesile olan tabii ki Diyanet Vakfımız, Türkiye Diyanet Vakfı öncülüğünde kardeşlerimize hisse bağış yaparak, kurban bağışı yaparak vesile olan halkımıza teşekkür ediyoruz sizlerin hocamıza. Onların yapmış olduğu bağışları yerlerine ulaştırabilmek, buna vesile olabilmek için buradayız. İlk kez Pakistan'a geliyorum. Hani daha önceden de çok
zaman hiçbir zaman Pakistan'dan bir rakibim olmadı. Olmasını çok isterim. Genç bir nüfusa sahip bir ülke. Sadece bazı şeylerin faaliyete geçirilmesiyle bu nüfus kullanılabilir. Spor alanında rahatlıkla kullanılabilir. Hani buna aslında şey olarak da hocamız aracılığıyla da öncülük etmek iyi olur diye düşünüyorum. Hani buradaki genç nüfusu da kullanıp o uluslararası arenalarda Pakistan'ın bir güreşçinin kendini göstermesi, Pakistan'dan gücünü göstermesi güzel olur diye düşünüyorum. यहाँ मेरे आने का सबब जिस तरह मैंने जिक्र किया वो दियानत है, तो मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ क्योंकि मैंने पाकिस्तान के बारे में बहुत सुना था लेकिन आया नहीं था। फर्स्ट टाइम मैं पाकिस्तान आया हूँ। पाकिस्तान एक लार्ज पॉपुलेशन कंट्री है, इसमें बहुत पोटेंशियल मौजूद है, लोग हैं। मैं हमेशा यही सोचता था कि पाकिस्तान से भी कोई बड़ा नाम कमाने वाला रेसलर जो है वो निकल आए, लेकिन अभी तक जो है वो निकल नहीं आया। मेरी ख्वाहिश होगी कि अगर मौका मिला तो यहाँ के जो नौजवान नस्ल है उनको किसी न किसी तरीके से आगे लाकर ताकि वो भी इंटरनेशनल मुकाबलों में शिरकत करे और एक रेसलर की हैसियत से जो है वो नाम कमाए। तो उनसे जितना भी हो सकेगा इंशाल्लाह मैं इसके लिए अपना किरदार अदा करूँगा। Ben öncelikle burada olduğum için çok mutluyum. Burada kardeşlerimizin, ihtiyaç sahibi kardeşlerimizin yanında olabilmek, bu bayramda sevgilenmek bildiğimiz için gerçekten çok mutluyum. O emanetleri, halkımızın önünde çok emanetleri yerine başladığımız için çok mutluyum. İnşallah daha önceki konuştuğum temellerimizi hayata geçer, ileride Pakistan'ın kardeşlerimizle aynı anda görmek isterim. Eğer sizlerde bir sorusu varsa onlara cevap vermek isterim. Buraya geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. मुझे बहुत खुशी है कि मैं पाकिस्तान में हूँ और फिर एक अच्छे काम के लिए हूँ, अच्छे काज के लिए यहाँ पर हूँ, क्योंकि लोगों ने हम पर एतमाद किया है और ये उनकी अमानत है। उन अमानत को मुस्तहिकीन तक पहुँचाना ये हमारी जिम्मेदारी है। तो मैं बहुत खुश हूँ कि मैं भी उन लोगों में से हूँ कि वो उस अमानत को मुस्तहिकीन तक पहुँचाने की कोशिश करेंगे। बहरहाल मैं फिर याद करूँगा कि मेरा चूँकि ताल्लुक जो है वो स्पोर्ट्स के साथ है, रेसलिंग के साथ है, तो मुझे खुशी होगी कि आइंदा अगर पाकिस्तान से कुछ लोग निकले, नौजवान निकले और उनके साथ काम करने का आगे मौका मिले। मैं इतना ही जो आपको बयान किया इस पर इक्तिफा करूँगा और अगर आपकी तरफ से कोई सवाल है वो सवाल भी लूँगा, लेकिन मैं एक बार फिर आप सबका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप लोगों ने मुझे इज्जत बख्शी, मुझे मौका दिया और यहाँ आपके पास मैं हाजिर हुआ। बहुत शुक्रिया। Ben bir şey eklemek istiyorum.